Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya, juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim, amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo. Ya, alhamdulillah sore ini kita berziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mudah-mudahan ziarah makbulah. Dan alhamdulillah kita dapat kabar bahwasanya Rabithah Alawiyah mengundang diskusi ini. Golongannya si Imad, ada Guru Gembul diundang, Rhoma Irama diundang, ya kan? Terus apa lagi ya? Nah ini, tonton videonya nih. Saya berani berdebat dengan siapapun 3 hari 3 malam untuk mempertahankan kasus ini. Masya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, ya kan? Berarti Rabithah Alawiyah menjawab ini tesisnya Imad. Kan sering ditanya, kapan jawab, kapan jawab? Nah ini diajak diskusi ini. Alhamdulillah, ini khabar luar biasa. Dapat khabar dari Masjid Nabawi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah. Tapi guys, ada yang apa ya? Kenapa Rabithah Alawiyah mengguncang? Tapi Fuad Plered yang terguncang gitu, menggelinjang Fuad Plered. At Fuad, lu sampai kagak diundang lu. Lu kagak diundang, At, ya Allah. Pengen banget lu diundang. Hah? Kagak diundang. Robito tahu kalau lu kagak paham apa-apa, tahu Robito. Robito tahu lu nggak paham apa-apa. Jadi nggak usah GR minta diundang juga. Bilang aja takut lu, At. Karena kalau lu, ya kalau lu, At, jelas lah, At, sampai lu? Hah? Lu bilang pernah bikin konten, walau nggak nyebut nama gue, lu bilang bahwasanya gue akan kolat lu. Nih di Masjid Nabawi, di Masjid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam nih, At. Gue nyumpah nih, At. Ya, gue nyumpah nih demi Allah di dalam Masjid Nabi. Ya, Fuad Plered. Fuad Plered bukan siapa-siapa. Dan Fuad Plered ini, kalau Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad bin Isa, sesuai dengan tuduhan Fuad Plered bahwasanya Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad bin Isa dan keturunannya, para habaib, para alawiyin, bukan keturunan Nabi SAW, maka gue yang akan celaka dunia dan akhirat. Gue dan keluarga gue akan hina dunia akhirat. Tapi kalau memang Sayyidina Ubaidillah bin Ahmad bin Isa dan para habaib dan keturunannya, para habaib, para alawiyin, para ba'alawi adalah memang keturunan Nabi Muhammad SAW, maka Fuad Plered dan keluarganya yang akan celaka dunia akhirat, hina dunia akhirat. Jadi kalau kenapa menggelinjang banget gitu, At? Santuy aja, At. Santuy, santuy, At. Jadi lucu sih Fuad Plered ini. Dia kan nggak diundang ya, nggak ada undangan buat dia tuh. Kenapa Fuad Plered? Guys, lu tahu nggak kira-kira kenapa si Fuad Plered ini menggelinjang? Nggak ada, namanya nggak disebut sama Robito. Yang disebut itu Imad disebut, ya kan tadi itu ada videonya ya. Imad disebut, Gembul disebut, Rhoma Irama disebut. Tuh datang deh Imad. Datang kalian datang deh. Itu diskusi tunjukin. Robito udah ngundang kalian, nah. Bilang aja kalau takut. Kalau Fuad Plered mah ada. Fuad Plered, kambing conge yang katanya mau sweeping habaib. Mane At lu mau sweeping? Mane lu mau sweeping habaib? Mane At? Lu sok-sokan. Begitu Robito. Lu Robito ngundang Imad, lu yang menggelinjang. Kenapa, Ad? Hah? Serius, Fuad. Ya Hanno lu, Ad. Lu ini siapa? So iya katanya mau sweeping. Mana, Ad, lu mau sweeping, Ad? Mana lu mau sweeping? Mana? Hah? Katanya mau deportasi habaib. Mana lu, Ad? Mana? Gue tungguin lu. Gue tungguin nyali lu, Ad. Beneran sweeping no habaib. Hah? Sekarang sok-sokan lu ngata-ngatain Robito. Syah, Fuad Pleret nih. Memang sok iye. Sok iye lu, Fuad. Beneran sok iye lu. Hah? Ada guys, ada yang tahu nggak kenapa Fuad Pleret begini? Ngomong bacot digedein. Nggak usah sok gede bacot deh, Ad. Lu jawab nih kalau lu laki deh. Hah? Lu nggak usah ketemu Robito deh. Ketemu gua deh. Lu ketemu gue deh. Lu ketemu gue. Ayo, kalau emang lu laki nih. Lu mau sok-sokan, mau ngatain Robito, lu siapa? Tuh, udah lah, nggak usah lama-lama di Masjid Nabi. Di Masjid Nabi SAW jadi emosi sama Fuad Pleret akhirnya. Udah, sumpah gua udah, dan sampein nih. Ya, Fuad Pleret nggak diundang, nggak usah menggelinjang. Ya, Fuad Pleret, kenapa nggak diundang? Karena memang bukan kelasnya mungkin ya. Itu aja si Imad belum tentu datang. Si Imad pasti ngeles kayaknya. Imad nggak berani datang. Hah? Suruh datang coba. Atau Fuad kita janjian dat. Lu sama gue, Ad. Hah? Yang laki lu, Ad. Yang laki lu. Lu bukan kelasnya diskusi, Ad. Lu bukan kelas diskusi lu. Lu otak lu nggak nyampe kalau kelas diskusi kayaknya. Nggak nyampe otak lu, serius. Otak lu kagak nyampe, gue yang ngomong. Dan kalau Fuad Pleret nggak terima sama omongan gue siap dah. Mau ketemu diskusi atau ketemu yang lain. Atau salam olahraga, jadi deh, Ad. Yeah. Nih buat Fuad Pleret dari Babe Aldo di Masjid Nabawi. Gue tunggu jawaban lu, Ad. Nggak diundang lu menggelinjang. Gue Babe Aldo pamit dulu, sampai jumpa di konten gue berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ad, Fuad, kalau laki lu jawab ini, Ad. Kalau laki, nggak tahu lagi kalau lu bukan laki, Ad. Saya berani berdebat dengan siapapun 3 hari 3 malam untuk mempertahankan kasus ini. Mabruk alfa mabruk yaum miladik mabruk Eid Milad Mubarak buat Sayyidina Al-Imam Al-Habib Muhammad Rizik bin Hasan bin Syihab. Mudah-mudahan Habib Rizik insyaallah umur panjang ya Rabb, umur panjang, sehat afiat. Dan mudah-mudahan ya Rabb kami diistiqomahkan untuk bisa berada selalu di barisan beliau sampai ajal husnul khatimah. Mudah-mudahan semua hajat Habib insyaallah Allah kabulkan, dan mudah-mudahan ya Rabb kebaikan yang Allah berikan kepada Habib Muhammad Rizik Allah limpahkan fid dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita istiqamah berada di barisan beliau. Dan yang paling utama ya Rabb, berikanlah yang terbaik kepada Habib Muhammad Rizik bin Hasan bin Syihab dalam kebaikan Berkahnya kota Madinatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum badada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim. Amin ya rabbal.